Канаш районӗнчи Аслӑ Мами ялӗнче пурӑнакан Агния Кондратьева ҫак кунсенче 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та ӑшӑ салам янӑ. Савӑнӑҫлӑ ҫак куна Агния Кондратьевна ял-йышпа уявларӗ. Кун пирки пире Канашри телестуди пӗлтерет. Авалхи грек чӗлхинчен куҫарсан Агния таса, ҫутӑ тесе куҫать. Ку йӑлтах Агния Кондратьева ҫинчен. Сӑнӗ-пичӗ йӑл кулӑпа ҫиҫет, куҫӗнче те пурнӑҫа юратни сисӗнет. Вӑл чӑн-чӑн ӗҫ ҫынни. Ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван тӑрӑхри Мотор хуҫалӑхра ӗҫленӗ, выльӑх ферминче сысна пӑхнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра улма пуҫтарать вӑл. Кӑҫал ман панча улма та пуҫтарчӗ, хам панча курсах пурӑнкаларӗ. Веҫех тӑвать, вут та ҫӳрет. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хӑйне тивӗҫлӗ мӑшӑр тупайман, ҫавӑнпа качча кайман. Пӗр ывӑл ҫуратнӑ, халь пилӗк мӑнукӗпе тата пилӗк мӑн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Аслӑ Мамире Николай мӑнукӗ патне пурӑнма куҫнӑ ватӑ кинемей. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатма администраци ӑна ҫак кунсенче черете тӑратнӑ. Ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ илемлӗ хурӑн, ҫавӑн чухлӗ эсӗ тӑванӑм курӑн. Аслӑ Мамири вӑтам шкула Агния Кондратьевӑна саламлама депутатсем, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ, культура ӗҫченӗсем, унӑн тӑванӗсем пухӑннӑ. 100 ҫулхи хӗрарӑма хӗллехи сивӗ кунсенче ӑшӑ пултӑр тесе алсиш, ҫурӑм ӑшши, ҫӑм тутӑр парнелерӗҫ. Тутлӑ тӗлӗксем курма минтер, чуна савӑнтарма ӳкерчӗксем пачӗҫ. Ҫитӗнекен ӑру ватӑна вӑрӑм ӗмӗрлӗ, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма сунчӗ.